Já, halló. Já, blessaður. Strákurinn. Hann fer með mér. Já. Ég held að það komist allar fleiri vennina byggara fyrir í húsinu. Já. Já. Já, já, við draugum fána húnni og allt það. Nei, hún kemur ekkert aftur. Nei, það er allt búið. Já, já, allt í góðu. Þannig að við verðum nú kvenmannslausir eitthvað lengur. Já, strákurinn er hérna. Já, já, blessar. Pabbi vill tala við. Pabbi? Já, ég var bara að hespa frá hverju dag. Já, og í morgun fór ég aleinn með brúnblöss upp í fjall. Nei, hann er í rafmagnsskýringu svo hann fær ekki ókeypis í hrifsurnar. Nei, það er út af því að það hérna koma svo margir aðkomuhestar á landsmótið. Og sko, ef að brúnblöss er laus, að þá tapar hann bara businessnum. En það gerir hann ókeypis og Bjarni tapar businessnum. Það er að gefa mér hest í hest. Það er alveg hægt að eiga hest átt með að búa í Reykjavík. Nú svo Lillu og mamma frá mér. Bæ. Það væri munur að hafa svona hrissi í húsi. Hún fengi það sko ókeypis. Þetta flikki þarna. Thank you.
Krýsuvíku. Íslenski hesturinn var forsenda þess að forfeður okkar gátu lifað hér á landinu. Án hans hefur ekki getað ferðast úr ystu dölum yfir eyðimerkur og skriðjökla til að drepa hvað annan. Valda bara á alþingi og sturlunga öldin hefði verið óhugsandi þá. Vitið þið hver er frægasti hestur Íslandssögunar? Það er kynhesturinn sem Gunnar á Hlíðarenda gaf konunni sinni Hallgerði og þau dauða hann að launum. Hans var Eiðfaxi, frægasti vígahestur á Norðurlöndum, sem drap bæði menn og hesta í orustum. Frægustu afkvæmi Flugu og Eiðfaxa voru Sörli og Tinna frá Svaðastöðum. Og svo auðvitað Brúnblesi sem er Matador í íslenskri hrossarækt. Þess vegna á hann eftir að leggja undir sig heiminn. Hans verður minnst sem mesta kynbótahess Íslandssögunar. Maður fer að verða forvitin. Það er líka ástæða til. Hann verður sennilega stoppaður upp og settur á safn einn góðan miðvikudag. Heyrðu vinur, rektu Brúnblesa í hús. Ég ætla að sýna frú Eddan. Og vertu nú snöggur. Sýnda þessi tökur í þér. Leifur stráknum að klára kleinuna sína.
Hann leikur ekki dá. Auðvitað klárar strákurinn kleinuna. Skyldlega hefur gert íslenska hestina því sem hann er. Sonur átti kannski 10 folöld með móður sinni og aðeins eitt þeirra herti skyldleikakostina og fékk að lifa. Hinum var öllum slátrað. Þannig var allri úrkynjun sópa burt. Blessi minn, þú ert komin í beinar karl og kvenlegg frá flugu og sín en reiðfaxa. Þessi hestur er sýningagluggi fyrir alltaf besta sem í tegundinni býr. Sköpulag, gangrými. Skapgerð og vitsmunni. Matador í íslenskri hrossarækt.
sko. Það eru þessi föstu handtök. Að skepnan finni að þú sést hvergi smeykur sem gilda. Sko. Og öryggið sé þín megin. Svona. Þessi föstu handtök sé að þeim, sko. Föstu handtök hérna. Sko. Föstu handtök sé að þeim, föstu handtök hérna. Ég er alveg átt að koma inn fyrir. Sjáðu, hann er hérna. Svona, svona, kallið. Passa ekki stríð! Þetta er allt nei. Strákurinn er úr Reykjavík og hefur ekkert vit á hestum. Sjáðu? Svona, kallinn, séð þið þar þessi. Það er þessi föstu handtök, séð það. Núna. Sko. Séð það. Föstu handtök, séð það. Svona. Núna. Sko. Svona, sko. Svona. Svona. Þétt en ákveð svona, já. Já, sæll og blessaður. Svona, sko. Sko. Svona. Sér fyrstu handtök, sjá það. Svona, já. Svona, þétt, hann er að skefna með því alveg að róla. Sko, svona. Renna hendinni svona þétt og örugglega svona.
þakka fyrir, það var gaman að fá tækifæri til að skoða hennan fræga hest. Sjáðu. Hvað er þetta? Skjambissa. Mér hefur gefið núna þýskum hrossakaupmönnum sem voru hérna í síðustu viku. Er þetta alveg verið skambissa? Til hvers ætlar að nota hana? Ó, þetta er nú bara leikfang. Til að skjóta í mark með. Að bara kunna handtökin. Og þá erum að gera kunna föstu handtökin. Er það ekki? Jó, ég býst við því. Heyrðu strákur, náðu þið þennan olíubrúsaðana og stillt hún þarna upp á. Þetta sýninni frú Eddu hvernig á að skjóta úr skambissu. Við verðum ekki að því, væni minn. Hvað, ég ætla bara að sýna þig hvernig hún virkar. Ég hef ekki beðið það. Gerðu það, byttunum að skjóta. Gerðu það. Hvers vegna? Láka svo mikið að séu skoti í alvörinni, svo í bíómynd. Gerðu það. Allt í lagi. Skjóttu fyrir strákinn. Ég skal horfa á. Hvað er skóna þína? Skótning er ekki til að ég fara að sjá skotu úr alvöru skambis.
Kannski er bara púðurskot í byssunni. Farðið bara nær. En það nær. Ég ætla ekki að gera þetta. Ég ætla alls ekki að gera þetta. Þú settir mig bara allan úr jafnvægi. Þannig ég missa hann. Thank you.
Panter. Föstu handtökin? Sýndu mér það. Föst handtökin. Thank you.